Quello che è arrivato Rilek var, aiuto. Faccia vedere. მოგესალმებით. მიწის დართულია. Fermi. მოგესალმებით. მიწის დართულია, თუმცა დამშვიდობების დრო მოვიდა. აქ საოცარი პერიოდი გავატარე. ერთად უამრავი მოგონება დავაგროვეთ. ბევრი საოცარი ემოცია განვიცადეთ. ნაპოლი ჩემთვის სახლი იყო, სადაც თითოეულ თქვენთაგანის დამსახურებით თავს საუკეთესოდ ვცნობ. ის გზა, რაც ერთად გავიარეთ, ამ წამს თავში მიტრიალებს და ძალიან ემოციურია. პირველი გოლი და განცდები. არასდროს დამოვიწყდება. ჩემი პირველი ნაბიჯები ამ სტადიონზე. თქვენი გიჟური შეძახილები, ემოციები და მუხტი, რომელიც განსაკუთრებული იყო როგორც საშინაო, ისე გასვლით შეხვედრებში. ნაპოლი საფეხბურთო ქალაქია, ნაპოლი ფეხბურთით ცხოვრობს და მიხარია, რომ ამ დიდი ისტორიის ნაწილი მეც გავხდი. აქ ბევრი რამე ვისწავლე, როგორც მოედანზე, ისე მოედის მიხედვით. გავიზარდი როგორც ადამიანი და როგორც სპორტსმენი. ჩემთვის ძალიან საპატიო იყო ამ მაისურის ტარება. მინდა მადლობა გადაუხადო კლუბში მომუშავე თითოეულ ადამიანს, ჩემს თანაგუნდელებს, მწვრთნელებს, სტაფის ყველა წევრს და რაც მთავარია თქვენ გულშემატკივრებს. გემშვიდობებით, თუმცა ჩემ გულში მუდამ იქნებით და იმედია კიდევ შევხვდებით. ვიცი, ჩემი წავსეთ გული ძალიან წყდებათ, მაგრამ ერთ დღეს ყველაფერს მოგიყვებით. მინდა წარმატებები გისურვოთ ამ ქალაქს, ამ ხალხს, ჩემპიონობა და სკუდეტო მოუტანოთ. ამ სტადიონზე დღეს ალბათ როგორც ნაპოლის ფეხბურთელმა ბოლოჯერ შემოვაბიჯა. წასვლამდე ამის გაკეთება ძალიან მინდოდა. ეს ადგილი თითოეული მოგონება, ანების თითოეული შეძახილი უკვე მოგონებებად გადაიქცა და ხშირად გავიხსენე ხოლმე. აქ მოვიდი როგორც პატარა ბიჭი, რომელსაც ბევრი არ იცნობდა. ახლა კი აქაურობას ტოვებ როგორც კაცი, რომელსაც თან მიაქვს უამრავი ადამიანის სიყვარული, ბევრი გამარჯვება და რაც ყველაზე მთავარია ის ნანატრის სკუდეტო და ჩემპიონობა, რომლის სრულითაც ეს ქალაქი ბევრი წლის განმავლობაში ცხოვრობდა. დღეს აქ ჩემი ცხოვრების ორ მთავარ ადამიანთან ერთად მოვედი. ниცა, რომელიც მუდამ ჩემს გვერდითაა და ყველა მნიშვნელოვან მომენტს ჩემთან ერთად იზიარებდა და ჩვენი დამიანი, რომელიც დღეს სტადიონზე პირველადაა, როცა წლები გავა და გაიზარდა. ეს ვიდეო ნახოს და ამით იამაყოს. წასვლის წინ აქ მოსვლა ყველაზე მეტად მინდოდა. ეს განსაკუთრებული ადგილია. აქ ყველაზე მეტად და მძაფრად იგრძნობა თუ რას ნიშნავს ამ ქალაქისთვის დიეგო. აქ ის ყველაზე და ყველაფერზე მეტად უყვართ. დიეგო თითოეულ ნეაპოლელის გულში ცოცხალია და სულ ასე იქნება. ამ ადგილს განსაკუთრებული ენერგია და ძალა აქვს. ნეაპოლი და დიეგო ერთმანეთით ცხოვრობენ. დიეგო ფეხბურთის ღმერთია და ეს ყველაზე მძაფრად ამ ქალაქში იგრძნობა. ახლა აქ ყოფნა განსაკუთრებით ემოციურია. გულშემატკივრებთან, გუნდთან და ქალაქთან ერთად დიეგოსთანაც მიწევს დამშვიდობება. ნახვამდის დიეგო. ნახვამდის ნაპოლი. L'ombrello c'ha i colori del PSG. თავიდან მარტო ჩამოვიდი. ახლა კი ჩვენ სამი ვართ. ძალიან სახასიათო და საინტერესო ქალაქია. თითქოს ყველა ადგილს თავისი ისტორია აქვს და ამას გაგრძნობინებს. ძალიან თბილი ხალხია. ჩემი აზრით ქართველებს ძალიან ვარ და საკმაოდ ახლოს ვართ ერთმანეთთან. ალბათ ეს ერთ-ერთი ფაქტორიც იყო, ვისი დახმარებითაც აქაურობას ძალიან ადვილად მივეჩვიე და შევიყვარე. Forza Napoli. Non ha detto sempre. Non ha detto sempre. Devi dire sempre.
Come stai? Adesso bene, sto bene. Sì. Io ho avuto un periodo che stavo benissimo. Comunque, Allora, Garnacio è quasi fatta, Dorgu è una possibilità. Stavo veramente per cliccare Rossella Essence, benvenuta sul canale. Benvenuti a tutti i nuovi iscritti, vi amo, vi adoro, vi voglio bene, perché non è facile, è un periodo non facile. E dobbiamo guardare avanti tutti insieme. Noi siamo il canale della gioia collettiva quando abbiamo vinto lo scudetto, e siamo stati il canale della terapia di gruppo quando l'anno scorso è successo l'impossibile. Adesso siamo il canale del percorso, del riavvicinarsi a quello che è una situazione che ci compete, che dobbiamo essere lì. Ok, le solite tre, capite, però subito dopo ci deve essere il Napoli in pianta stabile per possibilità anche economiche, nel senso di importanza del popolo napoletano, che non è solo in Italia ma è anche nel mondo. Partendo da questi presupposti, io guardo avanti, non porto rancore, sono dispiaciuto di non averlo potuto salutare meglio, come al solito salutarlo in campo. Ho sentito una cosa, lo diceva Paolo, se avesse lui detto ragazzi, ho avuto l'offerta, resto fino alla fine e poi ci salutiamo a giugno, noi l'avremmo accettato. Purtroppo Paolo no, non l'avremmo accettato, nel senso l'avremmo accettato, ci sarebbe piaciuto averlo fino alla fine, ma immagina una partita in cui lui non fa quello che deve fare, tutti giù a dire oh Loca se sta mandando in una gamba perché lo abbiamo sentito con Insigne. E quindi è un discorso che i tifosi, ma non solo i tifosi del Napoli, in generale i tifosi di calcio non sono pronti per queste cose così avanzate. Quindi io sono contento che ci abbia salutato con un video lungo, non è una cosa arronzata, non è una lettera scritta da ChatGPT, è una cosa sentita, poi uno lo può vedere come vuole. Sono dispiaciutissimo, gli auguro il meglio, non mi interessa portargli rancore, e rifiuto categoricamente chi sta portando avanti una narrazione di vabbè ma quello non serviva a niente, un giocatore normale così. Non era un giocatore normale, e guardiamo avanti seriamente, perché le notizie che si rincorrono, io vorrei darvi delle notizie certe, ma non posso perché non ce le ho. Ho la convinzione, ho qualche spiffero che il Napoli, no, la convinzione proprio che il Napoli ci sta provando. So che la situazione è difficile perché i soldi sono tanti, la distanza tra quello che chiede il Manchester United, perché poi parliamo di una squadra inglese che sì, può avere dei problemi economici, ma il punto che cambia tutto oggi è che se veramente il Manchester City offre 62 milioni, 65 milioni per Cambiaso, allora il Paris Saint-Germain ha fatto un affare se prende Kvara a 70. Ed è naturale che chiedi per Garnacio che ha 20 anni, ne chiedi almeno 60-70. Siamo naturale, pure poco. Contemporaneamente io vi dico che un prezzo di cartellino così alto per un giocatore giovane è un rischio che il Napoli deve ragionarci bene. Ecco perché magari in questo momento, se non riesci a concludere con un prezzo che è più consono alle tue possibilità e a quello che ti può dare, ecco perché secondo me il Napoli si tiene aperta la pista Dorgu, che se si riuscisse a fare a gennaio, secondo me si cancella Garnacio e vai su Dorgu, che è un jolly totale, giovanissimo, che a Conte già piace, che già ha fatto l'impatto col campionato italiano, ed è un'idea più che giusta, più che logica. Te lo puoi giocare in attacco, te lo puoi giocare in difesa. È un giocatore totale, Dorgu, che ti può crescere ancora di più. Se il Napoli non riesce per Garnacio, devi affondare per Dorgu a gennaio subito. Ecco perché purtroppo non è una questione ancora di poche ore, si potrebbe tirare a lungo, si potrebbe tirare verso la fine di questo mercato e dobbiamo stringere i tempi adesso. La questione Danilo magari si sblocca solamente dopo la partita con la Juve e ce ne rendiamo conto, e dobbiamo ragionare sugli altri che sono in bilico, per esempio Ngonghe, per esempio anche Raspadori. Pedulla continua a dire Raspadori non è detto che resti, come la situazione di Spinazzola, questi qua che erano in dubbio, che erano sul piede
di partenza e poi si sono comportati bene e quindi potrebbero rimanere. Quindi il Napoli deve ragionare su questo per quanto riguarda ovviamente le liste che a cui tu non ci devi pensare proprio se ti rivolgi agli under 21-22. Quindi la situazione è molto chiara. Al di là di quello che dice Sparnelli, già sta cercando casa, non lo so, l'ha detto Bezzo per Dorgu. Sparnelli è lo stesso che ha indovinato Conte dicendo casa, però molto prima di quando non fosse poi accaduta. Però è lo stesso che ha detto che era già arrivato Hermoso, che già aveva preso casa Hermoso. Sparnelli è quello che parla sempre delle case, Icardi all'epoca pure aveva trovato casa, Benzema eccetera eccetera. Quindi non crediamo a quello, ma crediamo che il Napoli effettivamente ci sta provando e sta facendo l'impossibile per portare avanti questa cosa. Quindi toglierei da mezzo Ndoye, che se poi Ndoye il prezzo è di 30 milioni, io a 30 milioni ho preso Neres praticamente e non possiamo paragonare. Facciamo i complimenti al Bologna per aver fatto l'inciampo all'Inter, però Ndoye abbiamo visto che è un buon giocatore che però non ha tanti gol nelle gambe, è proprio il vice dei vice, cioè il vice Neres, vice Politano, così. Ad oggi io vi dico che al Napoli serve qualcuno per forza, perché se veramente hai dato il via libera per Zerbin, servono i giocatori a Conte per allenarci, al di là di quello che è il valore del giocatore. Tu puoi prendere la riserva della riserva, servono i giocatori per allenarci, altrimenti ti devi andare a prendere i giocatori della prima, cosa che non può essere. Con il Napoli che può addirittura tagliare, accorciare i tempi e lottare per lo scudetto subito se l'Inter veramente può lasciare qualcosa per strada. Quindi dobbiamo assolutamente fare l'impossibile e credo che il Napoli lo stia facendo, perché al di là di tutto Kvara lascia un vuoto, al di là del vuoto affettivo, lascia un vuoto proprio in termini di gol, in termini di pericolosità, in termini di dare paura all'avversario quando c'è Kvara in campo. Possiamo fargli le pulci noi, ma gli avversari sono contenti di non incontrare Kvara, su questo credetemi sulla parola. Però dato che domani Kolasinac non c'è, ma io la simulazione ve la porto dopodomani, perché ha portato bene, sono un po' scaramantico, e ve la faccio vedere dopodomani perché domani c'è Conte e quindi andiamo a chiudere. Vi voglio dare notizie, i mercati, perché veramente, quindi andiamo a chiudere, non so nemmeno qual è la chiusura. Forza Napoli sempre. Insomma, mi stanno arrivando ovviamente tutti i messaggi che Kvara dice un giorno vi racconterò tutto, è un leitmotiv che conosciamo molto bene. Io però veramente non mi voglio concentrare, mi tengo le emozioni per me e andiamo avanti perché è in mezzo, capite? Proprio perché è in mezzo, proprio perché sta a gennaio, proprio perché non c'è tempo di portare né rancore né di stare tristi, non c'è proprio tempo, c'è bisogno di pensare al campo e di pensare al percorso che noi possiamo fare. Sto male, sto male, ma voglio guardare solamente avanti perché altrimenti rivanghiamo in cose così. Un amico mi ha appena scritto: odiatelo voi, se avete tempo per odiarlo, io non mi interessa. Da New York, Valerio Fluido è tutto, vi abbraccio e vi bacio, e se tenete un like lasciatelo pure.